Jumpa lagi dengan Rahayu Komputer dengan tutorial komputer. Kali ini kita akan mengeksekusi upgrade RAM, upgrade laptop TP300L. Ini Asus layar sentuh, kita upgrade dengan RAM dan SSD SATA. Tipenya masih SATA karena ini Core i3 generasi 4 ya. Langsung kita eksekusi. Kita buka baut-bautnya seperti biasa ya. Jangan lupa baut-bautnya itu dihitung atau ditempatkan sesuai urutan biar nanti kalau mengembalikan itu gak repot, juga nyarinya juga mudah. Ini agak banyak ya bautnya, biasanya Asus kalau tipe-tipe lama. Oke, ini kayaknya laptop belum pernah ke servis jadi awet. Ini TP300L itu layar sentuh, jadi dulu kan Windows 8 itu modelnya sentuh. Oke, kita pasang RAM-nya itu adalah DDR3 ya, 8 GB. Defaultnya atau bawaannya itu 4 GB. Itu ada satu slot, memang biasanya seperti itu. Slot kosong kita pasang RAM DDR3 SODIMM 8 GB. Sekarang kita buka bagian SSD ya. Ini masih hard disk, masih belum pernah dibongkar, ini masih bawaannya. Oke, kita lepas dulu semua hard disknya. Di sini kita ganti dengan SSD SATA 256 GB sesuai permintaan konsumen. Kita upgrade ke 256 GB. Di sini ada pengunci, 4 pengunci juga. Nah, ini kita lepas. Ini kalau tidak dipakai harddisknya itu bisa digunakan sebagai penyimpanan eksternal. Kita belikan casing yang harga 100 ribuan atau di bawah 100 banyak, kita gunakan untuk media penyimpanan ya. Lumayan 500 GB. Oke, kita pasang lagi baut-bautnya seperti biasa. Pastikan posisinya seperti harddisk yang sebelum kita lepas. Nah, kita kembalikan. Kita cek. Pastikan sebelum menutup casingnya itu kita cek di BIOS bahwa RAM yang baru kita tambahkan dan SSD yang kita pasang itu bisa terbaca di BIOS. Nanti kalau sudah terbaca itu akan mudah menginstalnya. Jadi sebelum memasang baut penutup ini itu harus dicek dulu. Pastikan sudah terbaca di BIOS. Kita bersihkan ya kotorannya, karena ini memang belum pernah dibongkar kayaknya, jadi kotorannya itu sangat banyak. Nah, kita tutup biasa dulu. Kita cek apakah sudah masuk. Nah, ini di BIOS-nya sudah tertambah 12 GB dan di sini bawaannya itu 4 GB. Nah, oke, nah bawaannya 4 GB Intel Core i3 generasi 4 4080U. Nah, Asus TP300L. Lalu kita lihat di bootnya. Nah, itu SSD 256 sudah terbaca, berarti laptop bisa dieksekusi untuk diinstal ulang. Mungkin kalau install ulangnya tidak saya tampilkan semua di sini, secara singkat saja. Nah, sudah siap diinstal, sudah terbaca semua apa yang kita pasang tadi. Nah, ini proses instalasi dari Asus TP300L ya, model layar sentuh. Dulu kalau diingat Windows 8 itu memang
di model sentuh ya, jadi agak beda tampilannya. Oke, sudah fix instalasinya, kita tutup kembali. Itulah cara ringkas cara upgrade dari Asus, upgrade RAM sama upgrade SSD agar cepat, karena kalau Windows 10 atau Windows 11 tanpa SSD itu saya yakin suatu saat akan lemot. Sampai jumpa pada tutorial berikutnya.